Nena maitta si. Terutama si esso akkarobangangnge. Inna a'tainakal kautsar. Akkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, megani tu dalle walekko tu." Seppulo ki siddi uleng nalai kesempatan Puang Allah Ta'ala sappa dalle, Pak. Makanya, anjuran berkurban itu bukan anjuran per seumur hidup, tapi per tahun. Sama kayak Puang Allah Ta'ala, seppulo ki siddi uleng tu walai kesempatan ini. Inna a'tainakal kautsar, eganna na tu dalle walekko naseng Puang Allah Ta'ala. Dua mi wapparelluang lokko iko. Fasalli li rabbik, assempajakko nasaba iya naseng Puang Allah Ta'ala. Wanhar, nennia akkarobaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yusrikus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul adzim. Wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Alhamdulillahi rabbil. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah. Sehat-sehat maneng muki, Pak? Ih, kasih, Pak. Siare-are silessureng selletta, Pak. Ibu. Iyalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala, tapi de' iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Makkotoparo sebaliknya. Siare-are silessureng selletta tu saliweng, Pak, iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi de' iyalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala. Meloi kasi lo massafari. Mereka ingin hadir dalam majelis ilmu kita pada malam ini, tapi tidak diberikan kesehatan oleh Allah. Iyanai sukkuruki, Pak, nasaba nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, makkotoparo nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Yang istimewa pada malam ini nasaba nalengngi pammase Puang Allah Ta'ala. Hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, iyami tu ampai maringeng ajeta tapajokka lao konrangnge, Pak, nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala. Bennengngi de' namaseiki Puang Allah Ta'ala. Sekiranya bukan hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, onne, Pak, namatana ajeta tapajokka lao konrangnge. Pasti to makkeda, "Ai, yaleng moje ro. Safari, safari, safari." Ya, Pak. Tapi nasaba hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, inilah yang menjadikan langkah kaki kita ringan ke tempat ini. Alhamdulillah. Makanya iyana tuli taillau ko Puang Allah Ta'ala, Pak. Yang selalu kita mohonkan kepada Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Puang. Jangan Engkau sempitkan hati ini, ya Allah. Aja tasampai kasi ati macennukku, Puang, ba'da idh hadaitana. Setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami, ya Allah. Iyana tuli taillau ko Puang Allah Ta'ala, Pak. Insyaallah, mudah-mudahan pammasena Puang Allah Ta'ala, hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala wennie, Pak, mannennungengngi sampai ajal menjemput kita. Amin ya rabbal. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. dengan mengucapkan kalimat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kaseddi wettu, Pak, tudang-tudangi Nabitta sibawa malaikat Jibril. Makkedai Nabitta okko Jibril, "Jibril, niga iro lalonnaro? Maka ega wita jari-jarinna?" Makkeda Jibril, "Ya Rasulullah, iyanaro malaika napancaji Puang Allah Ta'ala, rekengngi sininna tetti-tetti'na wai bosie no pole ko langie." Jadi ternyata itu, Pak, kasiddi malaika napancaji Puang Allah Ta'ala, rekeng itu tetti-tetti'na wai bosie. Mulai dari hujan yang pertama sampai datangnya hari kiamat, ya Allah. Makkedai Nabitta, "Jibrilu, de'ga nawedding mupaleppang iro?" Atas izinnya Allah, leppang maneng iyaro onnang malaika majjutai jari-jarinna, Pak. Tudang yakko yolona Nabitta. "Ya Rasulullah, assalamualaikum ya Rasulullah. Iya nai malaika napancaji Puang Allah Ta'ala, rekengngi sininna tetti-tetti'na wai bosie, mulai dari awal sampai datangnya hari kiamat." Makkedai Nabitta, "Mulle maneng tu pale rekengngi. Bennengngi iyaro kessi'e, ya Rasulullah, nasuroka Puang Allah Ta'ala rekengngi butiran-butiran pasir itu, saya bisa hitung, ya Rasulullah, di daratan maupun di lautan. Tapi ada satu yang saya tidak bisa hitung, ya Rasulullah, engka siddi de' kulle rekeng." Makkedai Nabitta, "Engka mopa haja pale de' mulle rekeng nasangka." Makkedai Nabitta, "Aga naro?" "Iya ko sipulung-pulungi umma'ta, ya Rasulullah, lalu kemudian irampe yasetta, irampe keluargata, irampe salompeta, ya Rasulullah. Lalu kemudian iyaro umma'ta engka sipulung-pulung, massalawa ilokko ridi, ya Rasulullah. Inilah yang saya tidak bisa hitung berapa jumlah pahala yang Allah berikan kepadanya." Jadi tawe pae, apparingerrakae, aja kinangka tacerebiangi itu salawat. Nasaba magi Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keistimewaan kepada hambanya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa bersalawat kepadanya. Seluruh malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir sidang jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah. Ri wettunna Puang Allah Ta'ala ceritai keadaanna tentang manusia. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, Pak? Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr. Makkedai Puang Allah Ta'ala, demi waktu, demi masa. Innal insana lafi khusr. Makkedai Puang Allah Ta'ala, majeppui iyatu rupa tauwe dalam keadaan rugi, kata Allah. Benar-benar rugi, kata Puang Allah Ta'ala. Apa yang membuat kita rugi, kata Allah? Kita ini sudah menjadi umat baginda Rasulullah. Kita sudah menjadi orang yang beriman. Kita sudah menjadi muslim di mata Allah. Tapi makkedai Puang Allah Ta'ala, mereka rugi karena dia terkadang melewatkan kesempatan yang aku sudah berikan kepadanya, kata Allah. Purani kupodang melalui lisannya nabiku, kata Allah. Makkeda, iya ko mupigau iye, sekian appalang walekko, iya ko mujama iye, sekian keistimewaan yang Allah, kemuliaan yang Allah berikan kepada. Tapi terkadang kita lalai, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tidak kerasa. Makkedai Puang Allah Ta'ala melalui lisannya baginda Rasulullah, "Man shoma Ramadana," nigi-nigi to mappuasa ri uleng Ramalang, "tsumma atba'ahu sitta min Syawal," lalu kemudian natambaiwi puasana ri uleng Syawal enneng essona. Tapi kita manusia ini, Pak, terkadang lalai. Laba bawammi uleng Syawalengngi, de to mappuasa Syawal. Oba. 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 Apa sama nama biasa? Apa sama nama ketunna Syawal apa? Ini nih. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Apa sama nama biasa tunna Syawal? Inilah kata Allah. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tsumma atba'ahu sitta min Syawal," lalu kemudian mutambai puasamu enneng essona ri uleng Syawal. Apa janji Allah? "Kana kasiyamid dahri," iyatu puasa enneng essona, padai appalanna ko to mappuasa sitaung. Tapi kita banyak melewatkannya. Iyana makkedai Puang Allah Ta'ala, benar-benar manusia itu rugi. Bahkan engka lalo tau, Pak, okko Pinrang pura engkalinga adanna, "Weh, Ustaz, iya tu lagi uleng ramalangnge, ina tinro mi palettu'i." Pekogi ni naseng melo ipigau situ, Ustaz, itambai si annang assona kurang lesaweng. Na iya lagi. Tinro mi palettu'i. Karakawai. Akkaraka. Inilah yang dimaksud oleh Allah, "Innal insana lafi khusrin." Sungguh merugi, benar-benar merugi manusia, kata Allah. Ini yang pertama. Narampesi Puang Allah Ta'ala melalui lisannya baginda Rasulullah, "Man qara'al Qur'an." Barang siapa yang membaca Al-Quran, satu ayat, aja satu ayat, satu huruf yang kita baca dalam Al-Quran, maka Puang Allah Ta'ala palepi-lepika pombo appalanna. Allah sudah menyiapkan kebaikan 10 kali lipat, tapi banyak yang melalaikan itu. Kita garapa. Wedding jaji, Pak, iye essoe, Pak, de nangka naitangngai Quran aja na jolo tabaca, tatangngai lagi pada de. Weh, tabe, tabe, tabe. Aja na naibaca. Wedding jaji, Pak, iye essoe de nangka naitangngai Quran, apalagi naibaca. Jangankan satu hari, Pak, satu minggu de nangka nairita Quran. Jangankan satu minggu, satu bulan, Pak. De nangka nairita Quran, jangankan satu bulan, terkadang satu tahun, Pak, de nangka naicelle-cellengi itu Quran itu. Apa? Apa? Bisa mana mau baca Quran, Pak? Jangan lalai, Pak, setiap hari, oh, Ibu. Oh, matinro maneng. Iya, ko de tolle patemmai Qurangnge lalenna siassoe, siddi tona geso. Oh, simasa siddi geso? Siddi juz. Iya pale ko de taulle baca siddi juz, silampa tona. Apa? Iya pale ko de taulle baca silampa, sitengah halaman tona. Iya pale ko de taulle baca sitengah halaman, sitengah galung tona. Ko de pale taulle mopa baca sitengah galung, sibarisina. Iya pale ko de taulle mopa baca sibarisi, siddi tona ayat. Lakuttu. Masya Allah. Siddina ayat. Iya tona je tu, Ustaz. Iya ko to melo mabbaca Quran. Nappa ki je mannia, Ustaz, si mangale-ngaleta je. Itulah cara setan menggoda kita, Pak. Begitulah cara setan, de na meloki. Iya ko meloki makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala, de sisa na melo je tu setan mitaki makkasiwiang de. Makanya kadang kita berniat untuk membaca Al-Quran, tapi engka si setangnge pengaruhi. Itulah cara setan. Jadi, iya ko to pura massempajang, iya buka-buka mo, siddi tona ayat. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sadaqallah. Matinro si. Siddina ayat, Pak. Padahal apa kata baginda Rasulullah? Ya'ti yaumil qiyamah, ayat yang kita baca di dunia, syafi'an li ashabi, akan datang memberikan syafaat nanti di yaumil qiyamah, di mana tidak ada syafaat terkecuali syafaat yang dikehendaki oleh Allah. Salah satunya adalah bacaan Al-Quran yang kita sudah baca di dunia, insya Allah akan menjadi syafaat penolong bagi kita nanti di hari itu. Tapi kita banyak lalai. De' naipedulikan. Terkadang kita sibuk dengan urusan-urusan dunia. Ya. Inilah sehingga kata Allah, "Innal insana lafi khusrin." Benar-benar manusia, kata Allah, itu merugi. Itu tidak baik. Selanjutnya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, angimpako, assidekkako," naseng Puang Allah Ta'ala. Sebelum engkau meninggal dunia, assidekka memang nako naseng Puang Allah Ta'ala. Berinfaklah, berwakaflah. Sebelum engkau meninggal dunia, kata Allah. Tapi kita terkadang banyak lalai. De najampang. Apalagi tabe, Pak, ibangung je wita masigita. Itabe. Apa kata Allah? "Man ammaral masajid Allah." Barang siapa yang membangun masjidnya Allah, ammarallahu bihi yaumil qiyamah, Allah akan makmurkan baginya nanti di yaumil qiyamah. Siapa mereka yang memakmurkan masjid? Yang berinfak, yang bersedekah pada saat pembangunan masjid. Alhamdulillah. Yang katuju siddi masalah tu, Pak, tabe. Iya, rumah sigiku kebetulan imam masigi ka, Pak. Iya, okko Pinrang. Masjid Al-Falah, Kampung Garesi. Iya, waktu rumah sigi, Pak, biccu mupa. Irombai. Engka manaha jamaah mapprotes. Nasaba mega sumbanganna. Alena sumbang ero biasa tegel ero. Ai de naseng nacoco i. Lennyani tu naseng apalagi ko ibongkar itu naseng itu masigi itu bahaya ne de nangka na mangaji bapak i. Madodo pahanna i. Tae pae. Makkeda to panrita, iya ko to pura massumbang ri wettunna biccu mopi masigie, makkeda to panritata duani appala talalongang nasaba magi na idi nassabaki menangke masigie. Itu tae pae. Idi nassabaki nangka, jadi iya tu sumbangatta biasa masjid pertama ibongkar biasa kapang masigita de. Tidak mungkin iya masigi riolo iya, mau makanja mana kita. Iya. Jangan sampai tabe pae masse nyawata, idi na jikagi lolongengi. Nasaba tabongkar ni masigi pertama, idi nasabaki, Pak, bersyukurlah engka dua appala sitalolongeng ri wettunna masigi bicue ipaloppoiwi, tattamba si appala tanah satu panritata, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Tapi wae, de, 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 de. Engka toje tau massumbang. Tuli najagai, najagai sumbanganna. Aku jadi gukeng ero sumbangan ero panitia ero. He, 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 maingaki, Pak. Iya ko tasumbangi masigi, idi tu punna urusan sibawa Puang Allah Taala. De na gaga urusan tau ko, ko purani tapattama ko masigi. De apo, nacuccungi. Lanya gama, ya pala tak apa, tai maparengerang apa he. Hangus pahala, Pak, ko melo kita tuttu. Gitu, iya panitia, kada ki alliangi mimbar makanja-kanja. Jadi, ipa je nalliangi mimbar makanja. Kada ki alliangi cedde. Ai, maingaki. Iya ko to massumbang, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, idi mani punor. Iya ko purani tapattama ko panitia, de na gaga urusan ta aja na. Sama magi lillahi ta'ala. Idi mani punna urusan sibawa Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, Allah yang akan membalas kebaikan ta, Pak, Puang, kami pengaji. Iya. Puang Allah Ta'ala pahalai. Aja na tau urusui. Tapi ya maklum, baik itu siddi masigi pangkat tu provokator. Alena tona de nangka na massumbang, tapi alena tona maka ega curitanna. Tapi de to kapa gaga ko hikmat. Oh, Allah, mega. Itu kan. Oh, lele na pengaruhi tau. De na gaga mululunga. Kan dibongkar ni dere. Iya, nai. Masya Allah. Ih, makanya tuli maccioki massafari bertanya sama guru-guru kita, para ulama-ulama kita. Insya Allah. Tattamba mani apaletta pa nasaba magi, idi nasabaki biasa nangkir masigi. Ih, jadi haja tu patturennu, Pak Ibu. Allah Maha Kaya, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bukan seperti yang kita pikirkan. Mawatang apa pikiran tani melo ipapikirkan ro sedekah. Aja. Jadi, makanya Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul," assidekkani manekko, angimpani manekko, nasaba Puang Allah Ta'ala, sebelum engkau mati, nasaba magi, nanti ketika engkau meninggal dunia, kata Allah, okko itu pasal sekali. Bahkan apa kata Allah, engkau akan bermohon meminta kepada aku nanti, kata Allah, muillau ko iya. Puang Allah Ta'ala poi pae. Wa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Wah, patuoka Puang cinampamu, wah. Hidupkan saya sebentar saja, ya Allah. Makkeda malaika, melokko maga? Melokka massidekka, makkeda malaika. Mate nakko besti. Palisuka, Puang, palisuka, be. Ega pakaje pale, appalanna dui 2000-e. Dui bonyong topa. Tapi magero to matewe pa okko caliro'na kiburue, mereka bermohon kepada Allah, minta kepada Allah untuk dihidupkan. Yang pertama melo massedekah. Ternyata pahala yang pertama yang Allah perlihatkan nanti di alam kubur, appalanna sedekah. Iya, ko to pura massumbang okko masigita, itulah yang akan diperlihatkan oleh Allah. Okkoniro pertama sessekkalena rupa tauwe, Pak, Ibu. Iya, ko engkani ko yawana caliro'na kiburue, belum hari kiamat. Okko mopi yawana caliro'na kiburue, momponi passassakkalewe nasaba magi nappitanni appala sidekkata Puang Allah Ta'ala. Ya Allah. Fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Patuoka cinampa mua, Puang, patuoka. Malaika, pudangi Puang Allah Ta'ala, patuoka cinampa je, he. Makkeda malaika, pappisauni mannanna ya kutu. Ri wettummu tu liwat topa nannakamu matu liwat to nannakmu. Masya Allah. Tapi Pak, kira-kira melo ka makkutana, Pak, Ibu. Kira-kira ya ko engka duita 100.000. Engka to duita 50.000. Engka to duita 20.000. Takkacillai dui 2000 e okko kantotta, Pak, lalo calengangnge ko elota e. Kira-kira dui kegai tapatama, Pak? Tabe sebelah kanan aja, dui kegai tapatama, Pak? 2000, 2000, Pak, 2000. Iye. Oh, 2000. Ini 2000. Pak. Ya, 2000. Oh, Besti. Dui siagai tapatama? Ah, kasih 100.000. 2000, Ustaz. Nasaba iya ko 100.000 melo ipattama calengangnge, mapettappa kita lisu. Makkoro wadi. Iya ko 50.000, makkedai besti-besti monre, Ustaz, natuju itu minyak 2 kilo tu. Itu sih. Iya ko 20.000, mapikkiri mopi pappelo, nasaba natuju je pelo sure sibukku ya. Iya dia suruh tik, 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 lalu dikasih celengan. Masolat tu pajena. Nanti di alam kubur diperlihatkan oleh Allah, nappaki massasakale, Puang. Kapang pale, appalanna di bonyok ukuro Puang. Masya Allah, diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, tabe Pak Ibu, man bana masjidan, barang siapa yang membangun masjid di dunia, man bana masjidan fid dunya. Nigi-nigi tau bangungi masigi'na Puang Allah Ta'ala, bolana Puang Allah Ta'ala okko lino, banallahu lahu baitan fil jannah, Allah bangunkan rumah nanti di surga. Amin ya rabbal. Assidekka maki, Pak. Iya. Netuna ji idu masalangnge padi. Yako to melo lo masigi e tu lipilimi matu jeru di kami na biccu e padi. Padi? Iya. Engka si doi biccu ipile si kaminang makaluju e tappana kaminang maja mi tappana tu liwa lo masigi. Ternyata Allah akan perlihatkan nanti yang kita sedekahkan itu. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Itulah sehingga kata Allah, "Innal insana lafi khusrin." Benar-benar manusia berada dalam kerugian, kata Allah. Tepa, de namaitta si. Terutama si esso akkarobangangnge. Inna a'tainakal kautsar. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hei, megani tu dalle walekko tu." Seppulo ki siddi uleng nalai kesempatan Puang Allah Ta'ala sama dalle, Pak. Makanya, anjuran berkurban itu bukan anjuran per seumur hidup, tapi per tahun. Sama kayak Puang Allah Ta'ala, "Weh, seppulo ki siddi uleng tu walai kesempatan ini. Inna a'tainakal kautsar, eganna na tu dalle walekko," naseng Puang Allah Ta'ala. Duami wapparelluang lokko iko, fasalli li rabbik, Assempajakko nasaba iya naseng Puang Allah Ta'ala. Wanhar, nennia akkarobaki. Tapi terkadang kita, Pak, banyak melewatkan kesempatan ini. Naseng, "Ais, purani." Made tu makkaroba, naseng, "Ais, akkadua ni makkaroba." Padahal anjuran berkurban bukan anjuran maka pura naki makkaroba selama itu, tidak, Pak. Ya. Jangan sampai nanti kita menyesal di hadapan Allah. Iya. Nappaki melo makkaroba. Wa akum minas salihin. Nappaki melo pigau'i amal-amal salewe, pura de'na nasaba magi. Mati di pai. Jadi tabe, Pak, jangan pernah lewatkan kesempatan ini. Pura maneng ni mendaftar? Oh, Pak. Oh, Pak. Pura maneng ni mendaftar? Tapi jamaah Masjid Hikmat, pura maneng ni mendaftar? Daftar memang ni. Annia mokki je jolo. Mawata, Pak. Namu niana de tu. Annia mokki, taccatamu esa tajolo ko tu. Iya. Iya, ko nadapi wattunna makkamaja te, lo mokki makkinrang okko tu, he. To sogi'na tanete, he. Memang iya to karobae pawaddiki lo minrang, iya ko engka moni ata belong pajak i. Loki ko pengajita, he. Iya. Loki minrang dina, pengaji melo kasi makkaroba, takkara pura kucata, kacata, tapi minrang ka jolo dita. Dianjurkan dalam Islam, Pak. Loki makinrang, Pak. Iya, iya ko imelo mi akkarobanga. Iya. Pak. Jadi, taccatamu ya sata, Pak. Deh. Jamaah Masjid Hikmat. Apa? Apa, Pak? Taccata sata, Pak. Akkarobaki, Pak. Dalam satu bulan tabe sanggupki macicil oto, Pak. Kredit mobil, Pak, 3,7 paling mariawai. Bahkan ada yang kredit mobil 6 juta, 7 juta, bahkan yang Pajero 14 juta. Akkarobami, Pak, i 2,5 i. Sitaung. Kita sanggup mengkredit motor, Pak. Iya. Setiap bulan, weh, de' nangka dipikkiriki. Tapi magi je akkaroba ipikkiriki, weh. Padahal nanti di yaumil qiyamah, hewan yang kita korbankan itu akan datang. Iya. Akan datang dengan tanduknya, akan datang dengan kuku-kukunya, akan datang setiap bulu-bulunya. Menghadap kepada Allah, menjadi saksi di hadapan Allah. Eh, Puang, iya je tu purana karoba wettunna tuo itu. Aja kasi tasesse, Puang, Masya Allah. Hewan yang kita korbankan menghadap, membela kita di hadapan Allah, Pak. Bahkan setiap satu helai bulu-bulunya, silampa bulu-bulunna iya tu sapingnge takkarobangeng, Pak, satu kebaikan. Tarekeng gare caga jumlahna bulu-bulunna. Jadi, Pak, setiap satu helai rambut, wa kulla sya'ratin hasanah, satu helai rambut, satu kebaikan yang dijanjikan oleh Allah. Tapi terkadang kita lalai, Pak, dene jampang ini, purani. Gitu ya, Pak. Wajar ketika kata Allah, betul-betul manusia itu di merugi. Iya, Pak. Oto, motoro, ais, de' je nangka dipikkiriki, Pak. Iya. De' nangka namanungga. Wih, pas akkarobang. Ijame masigi e, namo samme sisa itu ga sumbanganna. Iya pale ko de' taulle masumba doi, tenaga tona. Padi? Iya ko majjama-jama di tukang elo tona ki maka-maka kan ko tu samme kasi tukang e. Iya pale ko de' taulle mopa doi, de' to gaga tenaga, de' to, pikiran tona. Karena kau makanja i, pai, alengi anu riki. Pikiriki wi. Ibali pikiriki wi ro panitia. De' na ibali protes i, ibali mappikkiri. Iya ko de' taulle mopa doi ta, de' to gaga tenagata, de' to gaga pikiratta, de' to gaga. Makko bawanni. Aja na mega curita tawa. Maksudna aja na tu mapprotes. Luana ki mabbarjama. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ya. De'pa bajang. Magapi bajanna? Oh, mani moi. Oh, iya. Yang kegama pengumumanna. Oh, iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tawe pae. Iya. Jangan sampai semua yang disampaikan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini kita lalai. Makanya yang beruntung, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Illalladzina amanu." Yang beruntung, kata Allah, mereka yang beriman kepada Allah. Iya. Dia laksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa amilus salihati, lalu kemudian melaksanakan amal-amal saleh. Jangan sampai setiap malam ini, Pak, berlalu begitu saja, de' nengka ketemu tu massempajang tahajud. Iya. Biasa maneng moki ga moto tangnga benni, Pak? Ah, iya. Oh, Ibu. Biasa maneng moki moto tangnga benni? Motoki maga? Teme? Itawi, Pak, Ibu, mapparingerrang tu kae. De' na iya manenna to matinroi itu ita ko Puang Allah Ta'ala. Untuk teme, de' na iya manenna, Pak. Tapi kiri gare, Pak. De' na iya manenna to matinroe, iyalengngi nikmat ko Puang Allah Ta'ala moto teme. Ternyata, na tu panritata, iya tu temewe nikmat yang Allah berikan. Alarm nalekki Puang Allah Ta'ala, makkeda, "He, he, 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 otoko." Rata-rata, Pak, natedduki Puang Allah Ta'ala tette 1, tette 2, Pak. Itedduki tu massempajang, naseng tanre gurutta. De' apa je idi? Iya, ko to moto teme biasa lalo, de' je bukka mate, makkapajang moto itu teme tu. To pura teme tu lupa sih. Ternyata alarm yang Allah berikan kepada kita, makkeda, "Otoki." Setelah buang air kecil, otoki. Ambil air wudhu, laksanakan sholat tahajud. Sebelum sholat tahajud, to massempajang toba. Iya. Tapi, Pak, jangan pernah lewatkan salat sunnah toba setiap hari. Iya. Sempajang toba kina samagi. Bu, luar biasa itu dosata, Pak. Iya. Oh, Pak. Oh, Pak. Sebenarnya sempajang toba. Alhamdulillah. Sempajang toba. Niatnya usalli sunnata taubah raka'ataini. Iya, pura tapale bahasa Arabna, itapa bahasa Ugi. Iya. Manniaka massempajang toba dua rakaat karena Allah Ta'ala. Allah. Rakaat pertama makkeda re gurutta Kiai Abdul Somad, rakaat pertama bacaki Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafirun. Cuma hati-hati ki ko tabaca Al-Kafirun, Pak. Biasa de' namelo lettu tu. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد، mapikkiri mati kinro, illa cappa'ni. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. Makkedai benene monri, "Lakum." Massempajang barajame sibawa benena. Makkeda, "We, to sukkuru naro ana'na pudangnge ana'na, we, sukkuru nakimmita na ambo'mu waccani kasi mancaji ibang." Sisenna qul ya ayyuhal kafirun nala makkeda memang ni benena, "Capa pa. Naulle moga lettu e maturo de tongan na lettu." Pura sisengngi bainena monri naseng, "Lakum." Gilingi lakkainna naseng, "Iya ji." Iya, hati-hati ki baca surah Al-Kafirun, Pak. Iya. Kemudian di rakaat kedua bacaki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Ikhlas. Ya, pada tahap Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad, silampe-lampe mo itu. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Iya ko purani iyaro, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, astagfirullah, astagfirullah," tiga kali. Mohon kepada Allah. Mulai dari ujung kaki sampai ujung rambut, Pak Ibu, mohonkan kepada Allah semua dosa yang pernah kita perbuat dalam hari itu. Nah, kita panritata. Illau memenni, illau dampeng memenni okko Puang Allah Ta'ala. Apa mulai okko palakkajita lettu okko cappa biluata. Iya. Eh, Puang, taddampengeng kasi dosana kasi limakku kasi Puang ewe. Iyana kasi limakku Puang ewe, biasa kasi nala bawang tu agaganna tu dena. Biasa tu manre bawang rambutan, lesse, aga, lo mami nacoba, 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 de nalliwi, addampeng. Biasa gitu makkoro, Pak. Iya. Sininna dosana limatta, sininna dosana matatta, timutta, pendengaran kita, langkah-langkah kaki kita, semuanya dimohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan pernah lewatkan, Pak. Nasaba magi, kapan kita lewatkan itu, inilah yang masuk dalam golongan innal insana lafi khusr. Jangan sampai kita menjadi orang-orang yang merugi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saudara-saudara malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Kesimpulannya, tabe. Nalemmopi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalemmopi kesempatan Puang Allah Ta'ala, Pak. Yang pertama yang saya ingin pesankan, mapparengngerang Puang, tabe, tabe, ke masigi te jampa. Maka itu panritata, ya ko meloki mitai babanna suruga okko lino, lihatlah mereka rumah Allah yang dikerjakan di dunia. Artinya apa? Iya bolana Puang Allah Ta'ala, Pak. Iya. Iya ko de tolle massumbangi dengan uang, maka sumbanglah dengan tenaga. Iya ko de tolle dengan tenaga, maka sumbanglah dengan pikiran. Iya ko de tolle sumbang dengan pikiran, makmurkan masjidnya Allah dengan apa? Dengan jalan hadir datang berjamaah di masjid. Iya. Salah satu orang yang memakmurkan masjid, Pak, tapi orang yang hadir melaksanakan sholat jamaah. Iya. Itulah salah satunya yang dimaksud. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah. Mudah-mudahan sininna pakkasiwiatta, Pak Ibu, dalam menanti kematian ini, nasaba magi, tapi terakhir, ternyata napatuoki Puang Allah Ta'ala, melo tomi pale napamate, Pak. Cuman dalam menanti kematian itu, nalengngi hiburan Puang Allah Ta'ala supaya de naipirasaiwi, de to bosang iro, tajeng iro amateangnge. Upakkolingi, Pak, ternyata kita dihidupkan oleh Allah untuk dimatikan. Tapi untuk menunggu kematian itu, nalengngi hiburan Puang Allah Ta'ala. Aga hiburanna? Tabe, Pak. Iya tu baineta, Pak, hiburan. Anak, hiburan, Pak. Waramparangnge, hiburan nalengngi Puang Allah Ta'ala supaya de to bosang tajengngi wettunna amateangnge. Tapi ingat, jangan sampai kita larut dalam hiburan itu. Iya. Artinya apa? De naipakkiguna iro hiburan nalengngi Puang Allah Ta'ala untuk senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istri kita jadikan sebagai sumber pahala dalam keluarga kita. Anak kita jadikan sebagai sumber pahala dalam kehidupan kita. Waramparatta jadikan sebagai sumber pahala yang akan menyelamatkan kita fid dunya wal akhirah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin, amin ya Rabbal alamin. Makkoniro kapang wala siparengngerang, Pak Ibu, insyaallah mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.